Lere Anan Timur hateten, saudozu Francisco Guterres Lú-Olo merese haloot iha Jardim dos Heróis Metinaro. Iha loron 24 fulan Juñu ne'e, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Veteranu hamutuk ho família deside no fó sai onoráriu ba prosesu fúnebre saudozu Francisco Guterres Lú-Olo, ne'ebé sei haloot iha Jardim dos Heróis Metinaro. Nune'e líder nasionál Lere Anan Timur hatete, saudozu Francisco Guterres Lú-Olo merese haloot iha Jardim dos Heróis Metinaro, tanba durante ne'e saudozu mós fó kontribuisaun maka'as ba rain ida-ne'e nia independénsia. Ida-ne'e justu, justu tanba irmaun, ha'u-nia kompañeiru ne'ebé ohin loron hamutuk ho ita, ninia karreira ne'e oin seluk. Hahú 75 mai to'o agora. Nia iha ai-laran kuadru médiu, nu'udar adjuntu, i mai primeiru prezidente Asembleia Konstituinte, depois nakfilak an ba prezidente do Parlamentu, i prezidente do Parlamentu, i prezidente da Repúblika, i prezidente do Partidu Fretilin, ke ema rihun, rihun ba rihun mate ba Fretilin. La'ós mate ba PD ka, mate ba KHUNTO ka, mate ba PLP. Ema mate ba Fretilin, i nia mak kaer ida-ne'e. Nia mak kaer. Tanba ida nia merese. Nia merese, hanesan líder sira seluk merese. Agora, ami ne'ebé ke sei moris ne'e, mate mak ema mak deside ne'e, ita mate. Mas ha'u hatete, ha'u mate lakohi iha Metinaro, ha'u-nia rate Iliomar. Ha'u-nia rate Iliomar, lori ha'u ba Iliomar ne'e, ne'e imi testemuña hotu, bainhira keta tinan 50 mai tama ka ha'u mate ka tinan 40 mai ha'u mate, dehan oi uluk nia deklara katak lori ba Iliomar tanba nia rate ne'ebá. Tuir ajenda serimónia fúnebre saudozu Francisco Guterres Lú-Olo, sei hala'o sesta loraik iha Jardim dos Heróis Metinaro, hafoin halo vizita ba edifísiu CCLN, Komité Sentrál Fretilin, Kuartél Jenerál F-FDTL, Palásiu Prezidensiál no Parlamentu Nasionál. Emerenciana Martins, Dilma Suzeti, GMN.